Чӑваш академи театрӗнче чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Степанов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Юратнӑ артист юбилейне сцена ӑстисем пысӑк уяв пекех йӗркелесе ирттерчӗҫ. Степанов хутшӑнса вылянӑ спектакль сыпӑкне ҫамрӑк артистсем кӑтартрӗҫ. Вӑл юрлама юратнине аса илсе ун юратнӑ юррисене шӑрантарчӗҫ. Талант вӑл пур енӗпе те пултаруллӑ тени Николай Степанов актера та пырса тивнӗ. Ачаранпах музыкӑна питӗ кӑмӑллаканскер юрлама юратнӑ. Тӑвайӗнче вунӑ класс пӗтерсен Шупашкара музыкӑпа театр техникумне тӑмра калас ӑсталӑха алла илес тесе ҫитет. Шӑпа вара тепӗр чух ҫула та, пуҫа та урӑхла ҫавӑрса ярать. Николай Степанова вӑл Мускаври театр искусствин патшалӑх институтне чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ актерсен студине илсе ҫитерет. Паллӑ артист ячӗпе ирттерекен уявра тухса калаҫакансем пурте Степановӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртрӗҫ. Паллах, вӑл ытларах чӑваш халӑхӗн социаллӑ сӑнарӗсене пурнӑҫланӑ. Ку енӗпе артист пултарулӑхра хӑйӗн ҫулӗпе утнӑ. Ҫавах та унпа пӗрле спектакльсенче вылянӑ Геннадий Медведев юратнӑ артист тивӗҫӗ социаллӑ геройсене выляканӗ тесе палӑртнипе нимӗнле те килӗшесшӗн мар. Ой-ой, социаллӑ герой теме капла калама йывӑр пулӗ. Вӑл пӗтӗм енлӗ артист. Паян кунта асаилӳ каҫӗнче каларӗҫ, вӑл камитсенче те, драмӑсенче, трагедисенче те. Вот илес пулсассӑн ман ача чухне пӗрремӗш ҫам пек Анраса кайса спектакль пулнӑ, салтак арӑмӗ вӗсем яла пынӑ кӑтартма. Эп мӗнле ҫам пек выляма пултарнинчен ҫам пек артистсем, хӗрарӑмсем хӑрушла вӑйлӑ унта. Лукьянова, Анфиса Смелова, Столярова, Нелли Смородинова, и Николай Степанович Охотников тата ун чухне тин нумай пулмасть пуҫланӑ пуль-ха вӑл. Николай Степанович вот тӗлӗнсе каймалла. Театрӑн пултарулӑх ертӳҫи Валерий Яковлев Шекспирӑн вуниккӗмӗш каҫри шута калама ҫук хӑйне евӗрлӗ вылянине тата Николай Степанов илемлӗ тенорӗпе музыка комедийӗсенче профессиллӗ юрӑҫсемпе тан тӑрса юрланине аса илчӗ. Лара-тӑра пӗлмен ҫын пулнӑ, вӑрҫасси те пулнӑ ун, ҫавах та туслӑха нихӑҫан та ҫухатман терӗ. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина пушар лашинче пӗрле вылянине ырӑпа аса илчӗ. Мӗнле артист? Вӗт кашни сӑмаха йӑлтах ҫӑвар тулли, мӗн калас тенине пӗлсе партнер патне патне ҫитерет, куракан патне ҫитерет. Пирӗн, пирӗн эпир нумай ҫул ӗҫлетпӗр пулсассӑн та ҫамрӑк артистсен уйрӑмах халь вӗсене ҫавсене пӑхса нумай-нумай вӗренмелле. Тухса калаҫакансем пурте пекех Николай Степанович ҫав тери лайӑх ҫемье хуҫи пулнине аса илчӗҫ. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстернӗ вӑл арӑмӗпе пӗрле. Гастрольсенче ҫӳренӗ чух ачисене вӗрентсе ҫырнӑ ҫырӑвӗсенчен пӗрне артистсем вуласа пачӗҫ. Халӗ мӗнле халӗ дачӑра пурӑнатӑп та, ӗнтӗ пулсан ванать те тӑваканни ҫук. А вӑл тем тума та пӗлнӗ, тем тума та. Вот эпир, эпир ача ӳстернӗ вӑхӑтра ачасем валли тӑхӑнмаллисем ҫуккӑ. Час тытса ӗҫлетчӗ, кроить тӑватчӗ. В общем, на все руки мастер был. Ик ҫӗре яхӑн тӗрлӗ сӑнар калӑпланӑ Николай Степанов. Чӑваш театрӗн историнче ун ӗҫӗсем халӑх асне монументлӑ палӑк евӗр чун-чӗре хавалне кӗрсе юлнӑ. Чӑваш ӳнерӗн хисеп чулӗсем ҫинче ун ячӗ ылтӑнпа ҫырӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Семен Антонов.